مرحبا بكم، ان شاء الله تكونوا كلكم بألف خير وان شاء الله عيدكم مبروك. اليوم باش نعمل مع بعضنا الشبكية بطريقة سهلة. Bonjour et bonne fête à tous ceux qui fêtent l'Aïd. Aujourd'hui nous allons voir une recette de شبكية délicieuse. وحاجتي 250 غرام فرينة، 65 غرام لوز مرحي ما يقارب 4 مغارف متاع ماكلة، 65 غرام جلجلين مرحي كيف ما يقارب 4 مغارف متاع ماكلة، 4 مغارف متاع قهوة متاع زعفران مرحي ولا شعرة حطوا ولي وحطوا قرصة باهية، 4 مغارف متاع قهوة متاع كانيل مرحية اللي هي القرفة مرحية، 4 مغارفة متاع قهوة مسكتة مرحية، واذا كان ما عندكمش مش حتى مشكلة مش لازمة، 4 مغارفة متاع قهوة ملح، 4 مغارفة متاع قهوة خميرة جاتو، 3 سنتيلتر متاع زيت نباتي و3 سنتيلتر متاع زبدة مذوبة، 3 سنتيلتر زيت ولا زبدة، يعني 5 مغارف متاع ماكلة كل واحدة، يعني 5 مغارف متاع ماكلة زيت نباتي معها 5 مغارف متاع ماكلة زبدة ذايبة مع بعضهم، و3 مغارف متاع ماكلة ماء زهر، و10 سنتيلتر ماء دافي ما يقارب 100 مليلتر. Et là, j'aurai besoin de 250 g de farine, 65 g de poudre d'amande, c'est l'équivalent de 4 cuillères à soupe, 65 g de poudre de sésame, pareil, c'est l'équivalent de 4 cuillères à soupe, le quart d'une cuillère à café de safran en poudre, sinon vous mettez une bonne pincée, le quart d'une cuillère à café de cannelle, le quart d'une cuillère à café de gomme arabique, si vous n'en avez pas, c'est pas obligé, le quart d'une cuillère à café de sel, le quart d'une cuillère à café de levure chimique, 3 centilitres d'huile végétale, c'est l'équivalent à 5 cuillères à soupe, et 3 centilitres de beurre fondu, pareil, et 2 centilitres d'eau de fleur d'oranger, c'est l'équivalent à peu près de 3 cuillères à soupe, et 10 centilitres d'eau tiède, c'est l'équivalent à 100 ml d'eau tiède. وبالنسبة للوز وجلجلين رحيتهم مليح وحطيت معاهم كل واحدة كي رحيتها نص مغرفة متاع ماكلة سكر محور باش ما توليش عجينة، ومن بعد نغربلوهم مليح هما والفرينة. Et en ce qui concerne les amandes ou les graines de sésame, quand je les ai moulues, j'ai mis avec une demi-cuillère à soupe de sucre glace pour que ça fasse pas une pâte, et après on tamise tous les ingrédients. Je voulais aussi vous dire que si vous avez des pistils de safran, laissez-les infuser dans l'eau de fleur d'oranger. وحبيت نقولكم إذا كان عندكم زعفران شعرة حطوه في الماء الزهر باش ينجم يسيب اللون متاعو وريحته. Et pour former ma pâte, je mets tous les ingrédients ensemble et je rajoute l'eau tiède petit à petit pour avoir une pâte homogène et bien ferme. Et on la travaille environ 10 minutes sans la déchirer. وباش نعمل العجينة متاعي نحط المكونات اللي عندي الكل ونزيد عليهم الماء الدافي بشوية بشوية باش تجي عندي عجينة شادة روحها، ونخدموها مليح تقريبا 10 دقائق من غير ما نقطعوها، ونقصوها ل3 طروف ونحطوها في دي ساك دو كونجيلاسيون ولا بابيي فيلم ونخليوها ترتاح تقريبا 20 دقيقة. On la divise en 3, on la met dans du papier film et on la laisse reposer pendant 20 minutes. وبعد ما خليناها ترتاح نحلو البات بالقلقال جويدة تقريبا مليمتر ولا مليمتر ونص، لازمها تكون جويدة خاطر راهي من بعد كي طيبوها تتنفخ، ونبداو نعملو في مربعات، يعني نقص مرة 2 3 4 5 من غير ما نخلط للأطراف، ومن بعد نقصو الكل، ومن بعد نقص الكارو الكل. Et là je fais des entailles 1 2 3 4 5 sans aller jusqu'au bout, et après je coupe.
Et là, on prend la première bande, on laisse tomber la deuxième. On prend la troisième et on laisse tomber la quatrième. Et on garde la cinquième. Et on pince les extrémités. Et on fait rentrer l'extrémité dans... on retourne le gâteau, en fait. C'est facile à faire, hein. Regardez bien comment j'ai fait, vous arriverez facilement. Après, il y a une autre technique, encore plus facile. Facile, celle-là. Il faut juste pincer les deux extrémités. Et on a une shabakia toute simple. نهزوا الكعبة الأولى، نخلفوا الثانية، نهزوا الثالثة، ونخلفوا الرابعة، ونهزوا الخامسة، وبعد نقرصوا الشفات ونقلبوا الكعبة. نقلبوها وندخلوها الداخل. فوالا. واللي ما نجمش الاخرى ولا ظهرت له صعيبه، فما هذه اسهل طريقه. طبقوها على 2، تنزلوا عليها شويه، ومن بعد عندكم كعبه شبكيه مزيانه وسهله. وتو باش نبداو في القليان. الزيت يلزمو يبدا دافي، ماهوش سخون برشا، معناتها متوسط، ونبداو نقليو. وكيف الكعبه تبدا قريب تطيب، تطلع الفوق فوق الزيت، وقتها تبداو تقلبوا فيها مشيرتين، تستنوا حتى لين لونها يولي مذهب، ومن بعد تحطوها ديريكتومون في شحور بارد، محسوب دوبه دافي شويه، وتخليوا الكعبات هذوكم الاولانيين في شحور حتى لين تعملوا القليه الثانيه. تقليوا المره الثانيه باش تنحيوا الكعبات الاولانيين من شحور وتحطوا الثانيين في الشحور، خاطر لازمهم يقعدوا على الاقل 10 دقائق باش يشربوا مليح. وبالنسبه للشحور هو نفس اللي عملته الدبله ولا وذنين القاضي، يعني 500 جرام سكر، عليهم 200 مليلتر ماء ولا 20 سنتيلتر ماء، ونص كعبه قرص. Et là, on va commencer à faire frire les petits gâteaux. Il faut que l'huile soit tiède et pas chaud. Donc on va les laisser frire jusqu'à ce qu'ils montent à la surface, et après on va commencer à les retourner jusqu'à ce qu'ils deviennent dorés, et on va les mettre directement dans le sirop de sucre qui est à peine tiède. Faut le faire il faut le faire avant que vous commencez la recette, comme ça il a le temps de refroidir. C'est le même que j'avais fait pour les debla ou waznin al-qadi. Alors c'est 500 grammes de sucre pour 200 millilitres d'eau ou 20 centilitres d'eau et un demi-citron. Et il faut les laisser tremper environ 10 à 15 minutes dans le sirop de sucre. وهذه الشبكية متاعي حضرت جات بنينة برشا، ان شاء الله تجربوها. وان بلوس عملت لكم كمية صغيرة، دونك ما تاخوش وقت، نجموا تعملوها فيسا فيسا، والمكونات زيدا متاعها ما همش برشا. دونك ان شاء الله نستنى التفاعل متاعكم وتقولوا لي شنو رايكم. والمهم جودوا في البات باش تجي جويده. وهذه هي كانت وصفتي لليوم. ما تنسونيش فك جيمات المزيانات، واذا كان مازلتوا ما اشتركتوش في القناه اشتركوا، ونعاود ونقول لكم ان شاء الله عيدكم مبروك، وكل عام وانتم حيين بخير وبسلامه، وان شاء الله على قريب في وصفه جديده. Voilà, mes petits gâteaux sont prêts. J'espère que vous allez essayer de les faire. Ils sont vraiment faciles. En plus, j'ai fait une petite quantité. Ça va très vite. Et surtout, ils sont délicieux. Si vous n'êtes pas encore abonné, abonnez-vous. C'est gratuit.
N'oubliez pas les petits j'aime si vous avez aimé la vidéo, ça fait toujours plaisir et ça encourage beaucoup. Et encore une fois, joyeuse fête de l'Aïd à tous les musulmans. وعيدكم مبروك على الأمة الإسلامية الكل. إن شاء الله كل عام وانتم حيين بخير وبسلامة.